Bu gecä lääm kurban getiräsiniz. Bän sizä bakêrım, burada bölä gözäl kuzucuk. Pak bir hayvan. Gelecek İsa Mesih bir kuzu gibi, onun sesi pek olmayacek, betvalaymayacek, kötülämeyecek birini. Bän bölä kurban istämeerim siz. Demäk, Allah istämeer ölü tradiţiya. Yaptılar bunu, zerä onnar bobaları bunu yapardılar. Ama ürektän geçirmärdilär. Kullandım alkoholün, ţigaranı kullandım. Günahları çok yaptım. 22 yaşındaydım, açan iman ettim. Yalanı taa hızlı inanêrlar, ne kadar dooruluu. Dooruluu lääm baksın, düşünsün, alatlamêêr inanmaa doorulua. Onu gördü uşaklar, onu gördü adamnar, karılar gördülär onu, onu gördü çok insannar. İnanêrsın, inan canından, açan sän hepsinä dolayında. Hristossuz kurtulmak yok. Öldü Muhammed, dirilmedi. Öldü Konfuţiy, öldü Budda, dirilmedilär. Umut var Hristosa, ani o dirildi. Ateistlär, siz inanmêêrsınız, ani var Allah, ama siz hep inanacaksınız. Yani siz inanêrsınız, ani o yok. Ona da lääm inanmaa. Bakın, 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 ne büün olêr. Paskellä günnerindä hem bu yortularında biz hazırladık bu podkastı sizä deyni. Pavel Frangu büün geldi studiyamıza, sevindirdi bizi. O bir gagauz, artık ikinci kerä bir podkast onunnan yapêrız. Pavel iş adamı, zanaatlanêr topraklan, başçalarlan, var gözäl aylesi. Ama en çok o beener diil kendi başçasını hem kendi eriklerini. Onnar da tatlı. Ama o pek beener, hem bän bu işi pek beenerim, onunnan lafetmää. Allahın lafını, Evangeliyi, Bibliyayı, diveç temaları, o korkmêêr bu temalardan, utanmêêr onnardan da biz büün teklif ettik saygılı, sevgili Pavelı, lafedelim Paskellä için. Ne o Paskellä? Ne zaman bu laf halizdän başladı? Taa birkaç bin yıl taa Hristostan öncä, taa o gelmedän bu er üzünä. Hem ne Paskellä bizä verer, ne fayda, hem dä gagauzlara ne verer bu Paskellä? Ne olaceydı, olmaydı Paskellä? Hem Hristos halizdän dirildi mi? Halizdän o öldü mü? Kim inanêr buna, kim inanmêêr? Ne argumentlar var o tarafta, bu tarafta? Büünü hazırlanın, biz lafedecez derin hem meraklı. Ne temalardan başkası utanêr, biz utanmêêrız, taman gireriz o temaların içinä. Hem dä gururluk verer bizä, ani var Allahın lafı, onu okuyarak var nicä bişey söleyelim, utanmayarak. Hoş geldiniz, Pavel. Hoş bulduk. Paskellä ne sizä deyni, o diil mi? Boyanmışım taa tatlı ekmek te Paska. Tatlı ekmek iyeriz, paça var ya, biz hazırlanêrız şindi bu günnerdä. Paskellä maanası nedir te o zaman? Taa derindän onun maanası te Paskellä, Pesah, Easter, Pasha. Bu laflar neredän geler halis? Etimologiya bu lafı. İlya, bän okuyêrım Kutsal Kitabı, okuyêrım Bibliyayı. İnanêrım bu kitaba. Bu kitap diiştirdi benim yaşamamı. Diiştirer dä. Büünkü günä kadar da inanêrım. Bän tutunarsam bu kitaptan, o diiştirecek beni taa karşı gelincä benim Tanrımnan, İsa Mesihlän. Paskellä için üüreneriz biz Musayın ili Moiseyin kitabından, Ishod. Taa Hristos gelmedän, bundan Hristos gelmedän Pesahı ili, söleyecez, Paskelleyi insan tutarmış bu yortuyu. Angı halk? Söleyecäm bölä, Yakovun vakıdından biz bileriz, ani evreylerin topraklarında oldu aaçlık. Oldu aaçlık, yoktu ekmek. Toprak getirmedi meva, getirmedi booda, getirmedi ekin. Sıra geldi Yakova geçmää yaşamaa Mısıra, Egipetä, zerä o başka bir sluçay, açan onun oolu İosif, Yusuf, geçti oraya yaşamaa, diil kendi başına, onu kardaşları sattı onu. O bir отдельная история, ama pek, pek интересная история. Geçti oraya yaşamaa, zerä bulundu onun çocuu. Gitti, Yakovun uşakları gittilär, aldılar altın, aldılar serebro, gitmää oraya, ani almaa satın ekmää. Da orada karşı geliyorlar, İosiflän bulunêr onnarın kardaşı, angıları onu sattılar. Allah bir düşünmäk yapmış, nicä kurtarmaa bu ayleyi, Yakovun aylesini. O ayledän sora, dooru mu annêêrım, olêr народ израильский, çıfıtlar? Çıfıtlar. Onnar taa İbrahimdän, Avraamın vakıdından, o biz göreriz, уже var da başlêêr. Ama İakovun vakıdından o, te bu 70 kişidän, 70 kişi onun aylesiydi. Allah çekeder onnardan yapmaa bir halk, nicä o görer. Aldılar onnar oradan ekmek, getirdilär evä. Açan İosif annadı, ani bu onun kardaşları, o söledi: "Alın, alınız bobanızı, gelin buraya yaşamaa Egipetä. Burada var varlık pek çok." Verdi hem ii toprakları onnara. Hep ii, hem ii Gesim topraklarını. Bakarak hızlı gidecäm, zerä yok vakıt. Kim isteer, sesleyicilär, okuyunuz, okuyunuz Kutsal Kitapta, Musayın kitaplarında bu hepsi var yazılı. Büün dä, büün dä taa çıkêr, arheologlar taa bulêrlar argument, argument, ani bu halizdänmiş bu iş. Yazılı, ani gelmiş vakıt, gelmiş zaman, açan eni padişa Egipettä, Mısırda olmuş, ani İosifi bilmemiş. Geçmiş, gerçektän geçmiş vakıtlar. A evreylär dä ölä çok olmuş, 100 bin. Ani çeketmiş korkmaa, çeketmiş korkmaa, faraon çeketmiş korkmaa onnardan. Onnar ölä çok. Onnarın Allah, Tanrı onnarın işlerini bereketlemiş. Onnar kaybetmişlär, onnar olmuşlar pek, onnarın işleri ileri gitmiş. Da onnar pek zengin olmuşlar. Faraon çeketmiş korkmaa onnardan. Da geldi ölä vakıtlar, ölä zamannar geldilär. Ani yavaş-yavaş yaptılar onnarı, çırak yaptılar. Onnar dua ettilär Tanrıya: "Kurtar bizi." Girdi, zor zamannar geldi. Biz şeherleri kurêrız faraona. Bir parça ekmek için işleeriz. Çırak oldu faraona. Sän bizi kurtar, bizi bu erdän, bu zamannardan kurtar bizi, bizim uşaklarımızı. Da Tanrı Musadan, biz bileriz, ani o faraonun evlerindä büüdü, zakonnarı oldu pek грамотный, üürendi, üüredici oldu Musa. Tanrı onu hazırladı, ani o çıkarsın ondan aşırıdan bu insanı, bu halkı çıkarsın, kendi topraklarına çevirsin onnarı. Bileriz, ani geldi, çok kerä faraonu aldattı, yalandırdı. Salverecäm sizi, salvermedi. Yapacam bu yolu, açacam sizi, açmadı. Çok yalandırdı onnarı. Geldi vakıt, açan Tanrı söledi: "Bu gecä çıkacınız. Hazırlanınız. Sopalarınız olsun sizin ellerinizdä. Ayakkabılar olsun giyinmiş sizin ayaklarında. Bu gecä lääm kurban getiräsiniz. Bir yıllık, hem çok bir yıllık olsun, olsun kuzu. Kuzu." Da sizä bakêrım, burada var ölä gözäl kuzucuk. O pak bir hayvan. Göreriz, ani o var bir obraz ili var bir simvol. Simvol bir, ani gelecek İsa Mesih bir kuzu gibi, onun sesi pek olmayacek insan arasında, işidilmeyecek, betvalaymayacek, kötülämeyecek birini, gelecek bir kurban gibi. Biz taa sora bu işin konuşacez. İnandılar Tanrının sözünä. Musa söledi onnara, Moisey söledi, ani hazırlanınız, bu bitki gecä, bu gecä biz çıkacez uzun yola. Ne yaptı? De kesiniz bu kurban, getiriniz bu kuzuyu, iyiniz onun yanlarını, iyiniz bu gecä ateştä, kavurunuz, iyiniz, a kannı, ani dökecek kan bu kuzudan, evlerin kapularının yannarını kannan boyayınız. Kannan boyayınız. Kapısına hem söveler. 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 O var bir znak gibi. Da nışan, nışan. Geçecek melek bu gecä. Melek, bilmeerim nicä türkçä, da bu gecä angel. Kubiki. Ama melek kubiki, angel. Ölüm angeli. Ölüm angeli. O angel getirecek ölüm. Kimä? Getirdi ölüm onnara, kim inanmadı. Da söveler kapularını, söveler, ani boyamadılar kannan. Nışanamadılar kannan. Melek geçti, kimin kapuları kannan nışannıydı, geçti, yanlışlık, zarar yapmadı. Bu evdä biri ölmedi. Bu aylä kaldı diri. Ama angı evlerindä yoktu nışannı bu kannan, ilk pervenets, ilk çocuk, ilk uşak ölärdi. Te bu laf Pesah, çıfıt evrey dilindä, yanından geçmää. Yanından geçmää, dooru. Пройти мимо. Da. Пройти мимо. Demek, Paskellä te oradan başlêêr taa. Taa Hristos gelmedi bundan öncä. Dooru mu? Evet, dooru. Egiptännar inanmadılar. Faraon inanmadı buna. Da o gecä öldü, bütün Egipetin pervenetsleri öldü. En büük aalamaklar o gecä doodu. Faraonun da ilk çocuu öldü, büük çocuu öldü. Açan o gördü, ani onun işi var geri Allahlan, geri Tanrıylan, çevirdi Musayı, söledi: çıkar, al bu insanı da çık da görmeyim seni. Çık da al, görmeyim seni, zerä bu kadar kahır getirdiniz bizim topraklara, bizim ailemizä. Da o gecä halis Allahın lafı tamannandı. O исход, o var bir Песах и Пасха, var taa bir laf, освобождение. Освобождение от рабства египетского. Serbest oldular o çıraklıktan. Onnar çıraktılar, 400 senä yaşadılar, ama bitki 100 senelär onnar çıraktılar. Egipettä, Mısırda onnar çıraktılar, onnar her gün dualarında söleer: Allahım, Sän kurtar bizi. Biz istämeeriz başka çırak olmaa, işit bizi. Da geldi o zamannar, açan, o vakıt, açan Allah işitti dualarını da açtı onnara bu yolu. Te bölä ţenaylan, bölä fiyatlan. Da sora geçer binnärcä yıl, da geler zaman, açan bu er üzünä geler İisus Hristos, Saabi, yaşêêr, duêr, yaşêêr. Da sora ne, açan o öler, bu taman olêr te o Paskellä günneri mi? Da taman bu olay, hem te bu annatma, siz annattınız istoriyadan, çocukların, İzrail halkının istoriyasından, onnar hep o günä olêr, dooru mu? Biz evrey diiliz, ama neçin bu yortu, Paskellä yortusu, o bizä ne verer? Neçin biz dä onu hep sevineriz, bu yortu? Tanrı bak ne yaptı. Tanrı söleer: büün sizä lääzım olsun nicä bir праздничный gün, bayram, yortu. Siz bu günü lääzım unutmayasınız. Yıl geçti, bu günü onnar büük, onnara deyim, büük praznikti, büük yortuydu onnara. Sevinmäk, onnar işlämeyärdi, çalışmayardılar. Kuzuları getirärdilär, kurban getirärdilär Tanrının adına, ani te sän bu günü, bu kadar yıl öncä bizi sän kurtardın. Üzlän, binnän yıl onnar bunu yaptılar. Geldi vakıt, geldi zamannar, açan onnar kuzuyu getirmeyärdilär, getirärdilär kör hayvannarı, sakat hayvannarı getirärdilär kurban. Ani bilersin, На тебе, Боже, что мне негоже. Da geldi vakıt, açan Allah söledi, ani bän istämeerim başka bu kurbannarı sizdän. Siz ürektän vermeersiniz onnarı bana. Siz verersiniz, yapêrsınız, ani bir одолжение gibi bana yapêrsınız. Bän bölä kurban istämeerim sizdän. Demäk, Allah istämeer ölü tradiţiya. Da, oldu bir tradiţiya gibi oldu. Обряд, ani hiçbiri annamêêr, neyä, neçin. Geçti pokoleniyalar, geçti, geçti. Onnar bilmeerlär, ne oradaydı. Yaptılar bunu, zerä onnarın bobaları bunu yapardılar. Ama ürektän geçirmärdilär. Te bölä bir одолжение Allaha yapardılar. Da geldi vakıt, açan Tanrı bunu gördü, söledi: bän başka istämeerim sizdän bu kurbandan getiräsiniz. Bu yortu yavaş-yavaş kuvedi kaybeder. Bän isteerim sizin üreklerinizi veräsiniz bana kurban. Ne bölä? Tanrı görer, ani insan kaybeder. Kaybeder. Onnar yapêrlar, bu обрядları yapêrlar. Ama личный отношениyaları yok Allahlan. Yok, kaybeldi. Da ne yapêr, ani kurtarmaa diil sade evreyleri. Bütün dünneyi kurtarmaa Tanrı verer biricik Oolunu, İsa Mesihi verer. Angı söledi: Boba, bän gidecäm, bän gidecäm erä, bu topraa, bu dünneyä gidecäm. Da bän gidecäm kendimi kurban. Ani başka getirmesin kurban. Ani iman edäkini bana, benim çarmıhta, aaçta benim ölüm, bän getirecäm kendimi kuzunun erinä. Beki iman edecek bana, diveç yaşamaa girsin. Bulsun diveç yaşamak. Ki bu momentta çekeder inan işlemää. İnan çekeder işlemää. Diil işlerim benim. İşlerlän getirdim bän kurban, kurtulmuşum. Getirmedim, kurtulmamışım. Günahlar afet olmamış. Demäk, bizä büün diil lääzım kuzu kurban getirmää. Biz getirmeeriz kurban. Nasıl ozaman biz kablederiz afetmäk, kurtulmak? İnanın. İsa Mesihin zamanında bu günä kadar hem onun gelmesi kadar olacek inanın. Biz inanın kurtulêrız. Nicä ölä inan? Te nicä o inanın, nicä demää, bulmaa, göstermää, nicä o görüner? Belli, ani adam kendi kuzuyu getirer. Te şindi inan, nicä o görüner, o inan? Benim yaşamam, İlya, benim yaşamam lääzım diişilsin. Diişilsin. O benim var kuzu. O var benim inanım, getirer beni diişilmiş yaşamaya. Bän geçtim sizin intervyuda annattım, ani bän kullandım alkoholü, ţigaramı kullandım, günahları çok yaptım. 22 yaşındaydım, açan iman ettim. İman ettim da salverdim, İsa Mesihi benim yaşamama girdi. Çekettim onun kitaplarını okumaa, kutsal kitapları çekettim yaşamaa. Bän duydum, neçin Kutsal Ruh girdi benim içimä, benim yaşamamı diiştirer, büünkü günä kadar diiştirer. Bän braktım alkoholü, bän braktım ţigaretini kullanmaa, braktım türlü pislikleri yapmaa. Zerä bana, bän duyêrım onun kuvedini benim yaşamamda. Onun için İsa Mesihi çarmıha gerdilär tamam, tamam te bu yortuda. Açan bütün İzraildän, bütün devlettän toplandı İerusalimä, toplandı insan te bu bayram, te bu yortuyu yapmaa. Tamam bu günnär. Tamam bu günnär. Girdilär kuzularlan, hayvannarlan, sveşenniklär yaptılar, getirdilär kurban orada. Da döküldü kan, tonnan kan döküldü. Var bir derä Kidron. İerusalim dolayında potok Kidron. Da istoriklär söleerlär, ani o vakıtta, Pesahın vakıdında o kadar kan dökülmüş, ani o derecik kırmızıymış kandan. Orada su akardı, kadar kesilmiş da te o derä dökülmüş, ani o derä kırmızıymış kandan. O kadar çok insana gelärdilär, ona halis inanardılar buna, getirärdilär kurban. Ama geçärdi birkaç gün, ona genä hep o günahlarını yapardılar. Da bu kurban onnarı diiştirmärdi, onnarın yaşamasını. İsa Mesihin, onun, o getirdi kendisini kurban kuzu gibi. Ki onun kurbanı, onun büün diiştirer insannarın yaşamalarını. Milyonnan insan diişildi. İman ettilär. İman ettilär. İnandılar. Demäk, İisus Hristos öler, öldü, biz yaşayalım deyni. Ölä, ölä yazılı. O öldü bizim erimizä. Günahlarını, bizim günahlarını aldı üstünä. Annêêrsın mı? Çarmıhada onnar. Kruçada. Kruçada onnar, kruçada onnar. O öldü, döktü kanını bizim günahlarımız için. Te nicä bu kuzunun kanı akardı, o vardı bir simvol. Da kim getirdi o kuzuyu sveşenniyä, o görärdi, nicä onun gözünün önündä kesilärdi o kuzu. Te bu obrâd yapılardı, onun da o görärdi, nicä kan akar, kanı, onun günahları te bölä afet olardı. O vardı bir, ölä bir, ölä simvol. Da, da. Büün dünnä çoyu bir boyu inanêr, ani öldü. Ani öldü İsa Mesih, İisus Hristos öldü çarmıhada. Bir boyu inanmêêr. Biz bileriz, ani Kutsal Kitapta yazılı, biz bileriz, ani arheologlar buldular, ani onun zamannarında Anna, Kaiafa, sveşenniklär, angı Roma imparatorunun vakıdı o zamannarda oradaydı. Göreriz, ani var yazılı kitaplarda, onnarın kitaplarda, ani o zamanında İsa Mesih Nazarettän gelmä, o varmış. Çok, çok istoçniklerdä biz bulêrız, ani İsa Mesih o vakıtta, o zamannarda yaşamış. O zaman da çoyu ona inanmadılar. Pek çoyu inanmadılar ona. Bir boyu inanardı. Gördülär onun yaşaması, onun yaşaması halis bir kuzu gibiydi. O politikler sokmadı kendi yaşamasını. Onu istedilär padişah yapmaa, onu istedilär yapmaa onu. O söledi: benim yaşamam kısa bu yaşamakta. Bän istämeerim bu erdä. Benim yaşamam göklerdän gelmä, diveç yaşamam. Sizä getirdim paylaşmaa sizinnän. Bän gelmä göklerdän bir parça vakıda sizä verildim. Bän geldim göstermää yolu, dooruluu, путь, истина и жизнь. Yolu, dooruluu hem dä yaşamayı göstermää sizä. Ne var yaşamak, diveç yaşamak. Da o bunu yaptı. Çok insan iman etti ona. Da biz bileriz, ani Roma askerin, Roma askerin sotnik, rusça sotnik, o vardı bir ofiţer gibi, da, vardı bir askerin başı vardı, 100 kişinin üstünä. İsa Mesihin kruçin çarmıhın yanındaydı, gördü, nicä öldü İsa Mesih. Onun lafları da, ani halizdän, halizdän bu adam Allahtan yollanmaydı bu erä. O gördü, nicä öldü, nicä bir kuzu gibi, sessiz, betfalaymaydı. Çoyu ölärkän betfalaydılar, bilersin, hepsini süüyärdilär, türlü kötü laflar sölärdilär. Onnara yok ne kaybetmää, onnar ölä dä bölä ölerlär. Türlü laflar sölärdilär. Bu sölämedi, bu başka türlü öldü. Nicä bir kuzu sessiz gibi öldü. Da bu adam bunu gördü. Gördü da söleer: "Halis bu adam Allahtan gelmä." Hem dä onun ölümü için yazılıydı prorokluklarda, Eski Baalantıda. İsaya 53-üncü bölüdä, bölüdä başında o var yazılı. Onun için bütün baş onun için yazılı. Açan hırsızlar öler, er tepirämeer. Açan kimsey dä öler, karannık olmêêr ülendä. Perdä. Perdä hramda, perdä koptu. Ozaman koptu, er tepiredi. Gecä geldi, demäk, karannık oldu. Da hepsi insannar duydu, ani şindi bu moment, bu kim te şindi öler, bu diil başka insan gibi. Bu naşsaydı özel, bu bir şey eni hem belli, ani Allah karışêr buraya. Ona bunu annadılar, ama geç, İlya, geç onu annadılar. Çoyu iman etti. Göreräk, ani er deperim oldu, karannık oldu. Ona bilmedilär, ani hramda bu perdä koptu, ona taa bilmedilär. Ona sora bunu ona üürendilär. 3 saat oldu karannık. Da insan bunu göreräk söledi bölä laflar, ani halis o sölärdi, ani o Allahın Oolu var. Biz inanmardık. Ama bölä işlär oldular, halizdän o dooruymuş. Biz boşa ona inanmadık. Çoyu inandı, çoyu gülmää bunu tuttu. Bilersin, nicä dä şindi. Bir boyu inanêr ona, bir boyu şakaya tutêrlar bu işi. Ama gelecek vakıt, Allah koyacek erlerinä hepsini. O gösterer, büün dä gösterer. Te bu savaşlarlan, te bu er deperimnerlän büün dä olêr. Bir boyu kim duruk fikirlän, açık gözlän yaşêêr, onnar bunu görerlär. A kimin taş ürekleri, kimin üreklerindä Allaha deyni yok er, sade günaha var er, onnar bunu görmeerlär. Onnar sanêrlar, ani ileri dä vardı savaşlar. Büün dä hep olacek savaşlar. Cenklär. Cenklär. Da. Ama onnar halizdän Allahtan, Allah dopuskat eder bunu, ani biz iman edelim. Bu insannar diil bizdän çok taa günahker. Ama Tanrı söleer, inanmarsınız, bölä siz dä kaybedeceniz. Var çok işlär yazılı, lääm okumaa. Musulmannar inanêr, ani Hristos vardı, ama inanmêêrlar, ani o öldü. Onnar deer, ani o diiştirmiş onu, Allah kimsey dä başkası ölmüş onun erinä. Çıfıtlar, te ozaman taa Bibliyada da yazılı, bu günä kadar da iudeylär hep ölä iudaizmada, kimsä Eski Baalantıya inanêr. Onnar deer, ani Hristos öldü, ama dirilmedi. Da sadecä hristiannar, biz dä hristianız, inanêrlar, ani o hem öldü, hem dirildi. Ne soy argumentlar var bizdä? Ani o halizdän öldü, hem halizdän dirildi. Dünnenin yarısı var, ani kayıl diil bu olaylara. Bizä deyni bu bir yortu, hristiannara deyni. Ama çoyuna deyni bu diil yortu. Ne türlü argumentlar biz var nicä Bibliyadan, hem dä beki başka bilimnerdän dä getirelim, ani o halizdän öldü, onu öldürdülär, hem ani o dirildi. Var nicä paylaşasınız, bän dä söleyecäm bir-iki fikirimi, ne aaraştırdım. Genä biz ssılatsä olêrız, ili biz bakêrız Kutsal Kitaba. Te, ani bu temalar için konuşmaa, biz lääm ilkin te seslecelär. İman edeceniz siz, inanacınız, inanmayacınız, te ne burada sölener. O başka soruş. Biz bileriz, ani bu kitap brakılma Tanrıdan, Allahtan, bu kitap bizä brakılma, o var bir pismo, bir kitap gibi. Ani biz onu, bir yazı okuyêrız, bileriz, okumêêrız, biz bilmeeriz, ne orada yazılı. Biz var nicä alalım musulmandan biraz, budizmadan biraz, başka erlerdän, ateizmadan da var nicä alalım. Ama biz yok nicä yapalım, toplayalım bir erä. Biz bileriz, ani var Tanrı. Tanrıya inanêr musulmannar, inanêrlar, ani var Tanrı. Hristiannar inanêrlar, ani var Tanrı. Bütün dünnä inanêr, ani var Tanrı. Bu dünnenin yaradıcısı var. Hepsi iman ederlär. Geler bir parça vakıt, biz bilä inanêrız, inanêrız, geler İbrahimin vakıdına gibi. Avraam. Avraamın vakıdına gibi biz bilä inanêrız. Sora neredäsä biz çekederiz, ani o olmuş Allahın dostu, İbrahim olmuş, Avraam. Geleriz genä yavaş, bilä-bilä geleriz zakona. Açan kabul etmiş Musa, Moisey kabul etmiş, Sinayın bayırlarında, daalarda kabul etmiş bu zakonu. 10 kanun, da. 10 kanun o kabul etmiş. Da göreriz, ani oradan çekeder, çekeder, yavaş-yavaş çekeder ayırılma. Ayırılma bizim inanımız. Ama İsa Mesih için yazılı taa ilk başlardan, ilk kitaptan. Avraamdan taa, Avraamdan, Avraam taa gelmediynän İsa Mesih için var yazılı. Ne demek? Allah İsa Mesihi, o gördü, ani insan düşecek günaha. Allah bunu gördü. Ama plannarını diiştirmedi. O yarattı adamı. Yarattı adamı, ayleyi yarattı Edem başçasında. Allah bildi, te ne biz büün geçireriz, Allahın önündä bu hepsi oldu. Allah biler bitkisini. Allah adadı, ani olacek Paskellä, Hristos gelmesi, kurtulması, dirilmesi taa Edem başçasında. Taa Edem başçasından. Neredä? Biz göreriz, ani ilk Bıtiyin 3-cü glavasında biz göreriz, ani var yazılı. Te o yılan için. Te o yılan için yazılı, ani yılan, angısından geldi. Angısından geldi günah. Da. Biz bileriz. Yılan Evayı aldattı, yalandırdı. İlk insanı. Gördü, ani insan kendi kuvedinän karşı duramayacek günaha. Da Allahta oldu bir plan, bir plan, ani İsa Mesihin aşırısından kurtarmaa insanı. Yakışacek mı biz bu laboratoriyada bulunarak bakalım, neredä yazılı Bibliyada, okuyalım bu parçacıı, bu teksti. Bakalım. Zerä o pek meraklı çıkêr, ani peydalanmadı birdän. Geldi kimseydi, öldü da sora annadêr, ani te, bakın te bölä. Ama ani Paskellä yortusu o veriliymiş hem yazılıymış onun için taa dünnenin yaradılışından, taa Edem başçasında. Bu rusça, bän klisedä aldım, te bakın ne gözäl, gözäl bir Bibliya, bän onu aldım klisedä satın. Hem bän dä gagauzça okuyacam. Hep varsa, varsa, var yaradılış ki. Var yaradılış. Bıtiye 3-cü başında bölä dä okuyêrız. Şindi bakacez burada 14-cü, 15-ci sıra. 15-ci sıra. Okuyayım mı? Okuyun, rusça okuyun, buyurun. И вражду положу между тобою и между женою, и между семенем твоим и между семенем её. Оно будет поражать тебя в голову, а ты будешь жалить его в пяту. Bu kim söleer hem kimä söleer? Burada bu Allahın sözü. Bu Allahın sözü, o bunu söledi Adama, o bunu söledi bizä, büün kim okuyêrız bu kitabı. Hem Evaya. Evaya söledi, ani ona girdilär günaha, ani ona seslämedilär onu, seslämedilär onu. Olacek problem adamın arasında hem karın arasında, insanın arasında. Olacek büük problem, da kim bu problemleri var nicä üstünä alsın, da var nicä uygunluk getirsin? İsa Mesih. Burada onun için yazılı. Ya oku gagauz dilindä. Bakalım, nicä çevirdilär gagauz dilinä. 14-cüdän beki okuyayım. O zaman Saabi Allah dedi yılana: Al 14. Bunu yaptın deyni, sän dünnedeki hepsi hayvannardan taa betvalı olacan. İşkembenin üstündä sürünecän, ömür boyu toprak iyecän, seni hem karıyı, senin evladını hem onun evladını biri-birinizä duşman yapacam. Onun evladı senin başını ezecek, sän dä onun tabanını dalayacan. Aha. Eva duudurdu uşak, duudurdu taa, duudurdu taa, oldu Mariya. Mariya duudurdu İisus Hristosu. Da. Da o ezdi şeytanın, te o yılan, o şeytan, da, onun kafasını. Onun kafasını. Demäk, taradı onu da kurtardı insannarı. Günahın kafasını. Te çarmada, stavrozda, kruçada, Golgofada bu iş, bu kapandı, bu vopros kapandı. Demäk, Edem şeytanın kuvedi isildi. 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 Da kim iman edecek İsa Mesihä, İisus Hristosa kim iman edecek, onun olacek İsa Mesih, onun olacek onun nicä kurtarıcısı, saabisi olacek, korucusu onun olacek. Da şeytan bişey yapamaz. Zerä adam iman eder. Da şeytanın kuvedi isilecek. Neçin, açan biz ne isteeriz duada, biz isteeriz İsa Mesihin adından. Tanrımız, Allahımız bizim. Biz dua ederiz sana, ama İsa Mesihin aşırısında. Kitaba görä biz Allahtan isteeriz, ama İisus Hristosun aşırısında. Ölä yazılı. Ne istämeyeceniz Bobadan, İisus Hristosun aşırısından isteyiniz da kabul edeceniz. Onun için İisus Hristos var bizim kurtarıcımız. O var te o, angı bu problemayı ilaçladı, alıştırdı, o var. Taa lafedärdik, halizdän mi o öldü? Beki o ölmedi. Beki te kaybetti kendisini dä, sora geldi kendisinä dä, hepsi sanardı, ani o öldü, ama halizdän ölmedi. Dä bän okudum bir erdä, ani aaraştırmalar varmış te, Roma askerleri, onnar hırsızları gerärdilär, stavrozlarda, kruçalarda gerärdilär. Da ne kadar te istoriklär, bu eski Rim zamannarı için çok var yazılı. Ne kadar istoriklär aaraştırdılar, her zaman, her zaman Roma askerleri öldürärdilär onnarı, kim te o kruçada ölüydü. Demäk, olmadı bir kerä dä diri kalsın insan. Zerä onnar profesionalmış nicä öldürmää kişi. O askerlär bilärmişlär işini islää. Dooru. Da o işi yoktu nicä, ona brakaydılar onu diri, sora onnarı kendilerinä sora cezalayaceydılar. Demäk, bu da bir kaavi argument, ani o halizdän o öldü. Kutsal kitapta okuyêrız, İlya, ani onnarda vardı bir praktik, geceyä brakmamaa. Kim ölmeyäydi akşama kadar, kırardılar dizlerini, ani ölsün taa hızlı. Taa hızlı canı versin dä. Kırardılar dizlerini, soluk etmesin dä, onnar hızlı ölärdilär. Biz bileriz, ani İsa Mesih geriliydi iki hırsız arasında. Peygamber İsaya bu için var yazdı, 700 senä öncä yazdı bu için. Prorok İsaya yazdı, ani o hırsızların arasında ölecek. Ölä dä oldu. 700 senä geçti. 700 yıl geçti. Ölä dä oldu. İki hırsız arasında ölüydü. Öldü. Geldi açan, askerdän geldi açan soldat, söleyecez, ani gördü, ani İsa Mesih, İisus Hristos canını verdi, öldü, onun dizlerini kırmadı. Genä peygamberlerin lafları aklına geler bizä, ani onun kemii kırılmayacek. Onun kemii olmayacek kırık. Da bu hırsızların kemiklerini kırdılar, dizlerini, a İisus Hristosun kemiklerini kırmadılar. Demäk, hep nicä te o kuzunun da kemiklerini diil lääzımdı kırmaa. Lääzımdı bütün kalsın. Bütün lääzımdı kalsınnar. Meraklı. O çok eski zavet ili eski, söleyecez, baalantı hem eni baalantı. Biri-birinä. Onnar biri-birini дополнять ederlär. Onnar biri-birini doldurêrlar. Da biz göreriz, ani açıklêêrlar. Biri-birini. Da, da, ölä. O için yok nicä okumaa, almaa sade bir kitaptan te burasını okumaa da bunu sölemää insannara. Yok nasıl. Kitabı lääzım okumaa ilktän bitkiyä dönük. Da okuyarkan onu biz görecez, ani eski baalantıda İsa Mesihin adı da var. Onun duumasının için dä yazêr İsaya 6-cı başta. Ani o duuacek, kız aşırısından duuacek. Neredä duuacek, angı vakıtta duuacek, hepsi vardı eski baalantıda yazılı. Onun için duru gözlü, duru açık ürekli insannar gördülär. Senin soruşun oldu. Halis mi, ani o öldü? Dirilsin deyni lääzım bilmää, ani o öldü. Lääzım bilmää, ani o öldü. Dooru. O öldü. O öldü. Zerä biz çekidärkän söledik, ani bu ofiţer, Roma ofiţeri, söledi, halizdän bu adam Allahtan yollanmaymış. Öldüykän, açan te bu er deprem oldu, karannık oldu, te bu işlär açan oldular, o именно o moment, o zaman açan o canını verdi. Te bu işlär o zaman oldular. Da o öldü, bileriz, ani İosif, Nikodim geldilär onun Pilattan, onun güüdesini istedi, ani gömmää onu. Gelärdi Paskalya barintası gelärdi. Zerä çıfıtlar, onnar hep Paskalya da bu ölä oldu, ani bu vakıtlarda açan Paskalya lääzımdı onnar yapsınnar bu yortu vardı. Bu İisusun işi, Hristosun işi oldu, taman bu zamannarda oldu. Bu da Allahın planı. Bu da Allahın planı. Ani o lääzımdı dirilsin именно Paskalyaya. Именно bu vakıtta, açan İzrailin vakıdı yortuyu, Paskalyanın yortusunu yapmaa. O da var. Var mı taa bir simvol? Ani nicä Allah çıkardı kendi halkını, çıfıtları Egipettän, çıraklıktan, hep ölä Hristos çıkarêr bizi, kurtarêr bizi. Günahtan. Günahtan. Bu dünnedän. Dooru. Ölümdän. Bu biraz bän taa sora, bu vardı bendä planda sölemää. Ama raz geldi vakıt, bän söleyecäm. Te nicä Musadan, Moiseydän Allah kurtardı, Tanrı kurtardı bu halkı, bu insannarı, angıları oldular miliona yakın. Yazılı, ani 500-600 bin uşaktan kaarı hem kaarıdan görersin, ani milion insan çıktı. Onnar kurtulmuş oldular bu çırıktan, bu çırıklıktan. Da, faraondan. Faraondan oldular kurtulmuş, ama hepsicii öldülär bu pustıylıkta. 40 günün, onnar 40 gündä lääzımdı geçsinnär bu pustıylıı. Kaldılar 40 yıla. Kaldılar 40 yıla. Ne için? Gördülär çok, много чудес видели. Nu ne, şaşılacek iş. Çok şaşılacek işleri gördülär. Ama ürekleri taş kaldı. Onnar çıktılar Egipettän, ama Egipet onnardan çıkmadı. Te bu problem var. Büün dä, büünkü günü dä. Hristiannar çıktılar bu dünnedän. A bu dünnä çıkmêêr insannardan, hristiannardan. İsteerlär hem dünneyä islää olmaa, hem dä Hristosa islää olmaa. Ölä yok nasıl. Biz lääzım annayalım. Biz eni yola çıkmışkanı, biz lääzım gidelim eni yolda. Bizim eni rubalarımız, eni işlerimiz, biz çıktık eni yola. Biz diil lääzım düşünelim, ileri böläymiş, ileri böläymiş, şindi başka zamannar gelmiş. Göreriz, ani İisus Hristos büün kurtarêr bizi inannan, geleräk insannarı Ona inannan. Kim kabul eder Onu inannan, inanêr Onun lafına, onun yaşaması çekeder diişmää. Çekeder diişmää, çekeder diişmää ii tarafa. O duyêr Onun sesini, zerä Kutsal Ruhu verer. Kim iman etmiş İsaya, İsa verer, Kutsal Ruh girer bu insannara da. Bu Kutsal Ruh çekeder diiştirmää, üüretmää çekeder, yakalamaa çekeder, diilsin dooru, diil dooru işlerdä. Da kurtarêr adamı günahlardan, te bu çırıklıktan kurtarêr büün, ama İisus Hristos aşırısından. Te siz başladınız sölemää, ani onu aldılar, gömdülär. İosif hem Arimateyadan Nikodim gömdülär da o üçüncü günä, demäk, cuma, cumaertesi, pazar günü sabaalän yazılı Evangeliyada, ani o dirildi. Da kim ilk işider, ani o dirildi? Kim ilk annêêr bunu, ani o dirildi? Kim? Hristosun dirilmäk haberi kimä en ilk? Karılar. Karılar, angı o te onnarın vakıtından, zamannarından da kaldı büünkü günä kadar. Açan gömerlär, bizdä hristiannarda gömerlär ölüyü, ertesi günü erken sabaalän alêrlar çiçek, alêrlar çiçek da giderlär mezara. Oturmaa onun yanında, aklına getirmää, aklına getirmää onun yaşamasını, dua etmää bekim, kahırlanıp biraz aalamaa bekim. Bizdä te bu hristiannarda kaldı. Neredän kaldı? Hristosun zamanından. Yazılı, ani pazar günü erken sabaalän Mariya Magdalina, Suzanna, başka karılar almışlar koku şeyleri, almışlar çiçek, almışlar çok ne, da gitmişlär mezara. Geldi mezara, mezar, ona bilerlär, ona gördülär, açan kapadılar taşı. Gömärmişlär erä, ama koyarmışlar. Mezar ölä bir peşera, bir taştan, bir odacık küçücük ölä. Orada kapamışlar taşlan. Kapamışlar büük taşlan. İstoriya söleer, ani 2 tonnuk taşmış. Büük taş. Da bu üç, dört, beş karı, bän bilmeerim, nicä onnar düşündülär oraya girmää, açmaa o taşı, açmamaa, yanından durmaa, bän bilmeerim, nesoy plannar onnardaydılar. Ama te onnar gelmişlär. Adamnar hepsicii korkudan kapalı evdä. Apostollar. Apostollar kapalı odalarda durmuşlar. Korku vardı onnarda, ani onnarı da öldürmesinnär. Ama karılar, onnar almışlar da gelmişlär. Demäk, taa biri umutlanmardı, annamardı, ani o halizdän dirilecek, dooru? Biri inanmardı. Zerä çiçeklärlän gelärdilär ölülerä, diil dirilerä. Onnarın işleri gösterärdi, ani onnar gelärdilär ölüyü dolaşmaa. Demäk, biri diildi hazır, ani o dirilecek. Diildi hazır, uçeniklär dä, apostollar inanmardılar. O onnara sölärdi, ölümün önündä sölärdi: "Geldi vakıtlar, geldi saatlar, bän brakayım sizi. Beni alaceklar, zeetleyeceklär beni, öldüreceklär beni, no biläsiniz, üçüncü günü bän dirilecäm." O onnara sölärdi, ama onnar unuttu. Unuttu mu? İnannarı mı yufkaydı, bilmeerim. İnannarı mı yoktu? Te ölä te bizdä. Evangeliyada, Bibliyada ne kadar yazılı, ne kadar sıra geler bir zorluk, unudêrız. Ölä, ölä. Sansı hiç yok mu? Sansı hiç yok Allah, yok inan, yok onun lafı. Te ölä olêr bizdä dä. te öläyiz biz, insannar, diiliz совершен. Da. Ama beki ilk Allah yaptı, Allah yaptı ölä, ani karılar ilk işitsinnär bu haberi, zerä karılar beener haber paylaşmaa başkasınnan. Taa çok insan bilsin. Beki buna taa çok konuşêr. Taa söleer, bakın, birinä sölämeyin düz ekranda. Taman taa çok işitsin deyni. Açan isteersin taa çok işitsin, lääzım sölemää, birinä sölemää. Da, da. Beki o iş. Bän bilerim, bizim kulturamızda açan bunu söleerlär, bil, ani taa çok söleyeceklär. Ya açan Mariya Magdalina gördü da sandı, ani o ormancı, ani o садовник. Ha, da, da. Hep ölä. Hep öläydi. Te karılar ilk gördülär. Taş açıktı. Taş yoktu erindä ölä. Kitapta okuyêrız, ani ona açan geldilär, erkin, erkin taa gün kavuşmadan taa. Aydannanmaa çeketti, ona geldilär, karannıktan taa gelmişlär. Çeketti aydannanmaa, onnar yaklaştı, görerlär, ani taş açık. Onnar inanmadılar, korktular girmää içinä. Gördülär, ani taş açık, uzaktan gördülär, ani orada onun güüdesi yok. Korkudan çekettilär kaçmaa, bilärdilär, neredä apostollar toplandı. Söleerlär: gelin, bakınız, orada taş açık. O yok. Meleklär dä söledi. Bilmeeriz, neredä o. A meleklär dä oradaydılar. Söledi karılara, ani naşı siz aarêrsınız dirileri ölülerin arasında. O burada yok, o dirildi. O dirildi. Bizdä, hristiannarda, çekeder eni istoriya. Çekeder eni istoriya, eni umut. Zerä apostol Paulus söleer, ani kim onunnan öldü, onunnan da dirilecek. Biz büün öleriz günaha deyni. Ani çırak olmamaa günaha, biz öleriz günaha, a dirildik yaşamaa Hristos için. Da onunnan ölärseydik, o da bizi dirildecek, nicä o diriltti. Da büün bileriz, ani geldi vakıt, bizi gömerlär. Ama bizä var umut. İlk diriliştä kendi uşaklarını, kim ölmüş inannan Hristosa, onnar dirilecek diveç yaşamaya. Onu da, bunu da çoyu insan inanmêêr büün. Ani var ölüm hem var diriliş. İnanmêêrlar. Da inanmamazlık, o var hem büük günah. İlän. Diil ani adamı öldürerlär, diil ani pisliklär yapêrlar, çalêrlar, türlü işlär yapêrlar. İsa afeder bu günahları. Hem büük günah, hem bu günah götürer ölümä. O var грех к смерти. İnanmamazlık. İnanmamaa, ani var kapu, da bän o kapuyu açmadım. Te geler ölüm, geler bu odaya. Geler ateş, bän lääzım kaçayım bu odadan. Da var kapu. A bän inanmadım, ani o kapu işleer. Ani açılacek da bän kurtulmuş olacam. Te o duvar aşırısından sora bän olacam, kalacam diri. İnanmadım. Kimsey inanmêêr, ani o dirildi. Ya da beki şüpelener, oldu mu, olmadı mı o. Var ölä dä, ani şüpelenerlär, ama inanmêêrlar. Ama te var birkaç kaavi argument, te nicä siz sölediniz ilk. Halizdän inandın, ani Bibliya o Allahın lafı, Eni Baalantı Allahın lafı, Eski Baalantı, Eni Baalantı. O zaman biz inanacez, ani o dirildi dä. Zerä o yalan sölämeer, Allahın lafı. Var taa başka argumentlär dä, diil sadecä o. Var İosif Flaviy, Tatsit. İstorik var. İstoriklär, başka, hem dä taa... Onun işlerini çok severim okumaa, İosif Flaviynin işlerini. Hem dä var taa birkaç argument, ani biz varınca aaraştıralım bunu da annayalım, ani bu, buradan bir şey var, Allahın karışması. Bu sadecä insan yok nicä olsun. İlk, ani apostollar ilktän pek korkardılar. Korkardılar. Açan sanadılar, ani o ölü. Ama açan gördülär, ani o dirildi, onnar da girgin oldular. Ayozluk sora geler, dooru mu? Açan 50-ci günä, onun dirilmesindän sora klisä kurulêr. Da onnar olêr girgin da bütün yaşamasını söleerlär. İnsannarı üürederlär, ani Hristos dirildi, ani biz ona inanman, biz dä kurtulêrız. Da hepsi ölerlär, hepsini öldürerlär bu iş için. Sade İoan ihtärlıktan ölä. Ama öbürünä hepsicini öldürerlär. Te bu iş için. Zerä onnar hepsi söleer, ani sade Hristos var, diri Allah, o dirildi, öbürlär hepsi diil, diil, diil halis hem diil diri. Demäk, bu yalan olaydı. Onnar çıkardaydılar bu olayı nicä fariseylär. Onnar ölümä gitmeyeceydilär. Da, bän yalancı ölmeyecäm. Dooru. Sade doorulukça, halis dooruluk, dooru haberçä. Elbetki var taa başka косвенные, nicä deerlär, argumentlär. Biri isteydi yalan çıkartmaa, karılara sölämeyeceydi o zamannar. Zerä karılara pek inanmardılar o zaman. Patriarhalnıy общество, karı lääzımdı sussun, te orada adamnar lafeder. Ama demäk, halizdän dä ölä oldu. Beki Sän isteydin yalan, taa çok insan bilsin, adam lääzımdı bunu sölesin. Ama karı sölärseydi, ona artık pek inanmêêrlar. Da, demäk, da bu da halis, halis oldusaydı, te halis dä göstererlär, ani karılar. Bak, İlya, büün benim наблюдениелär, bän görerim, ani yalanı taa hızlı inanêrlar, ne kadar dooruluu. Gerçektän o vakıtlarda hep öläydi, aynı. Yalan taa interes, taa merak. Yalanı kabul ederlär hızlı. A dooruluu lääzım baksın, düşünsün, alatlamêêr inanmaa doorulua. Ölä dä o zaman hep öläydi, o vakıtlarda. Bileriz, ani bizim Allahımız var, var Allah, var İsa Mesih, Onun Oolu, hem var Kutsal Ruh. Boba, Ool hem Boba, Ool hem Kutsal Ruh, ayozduk biz gagauzlar söleeriz. Üçlü birlik. Gerçek eski zamannarda, eski baalantıda Allah açılêr nicä bir Allah, bir Boba, bir Tanrı, o var bir. Ama çok peygamberlär bizä söleerlär, proroklar, ani Allah diil yalnız. Zerä söleer: «Сотворим человека по образу нашему». Адам стал один из нас. Orada gider множественное число. Ani Allah diil bir. То есть biz косвенно göreriz, var уже, var подсказkalar, ani halis açılêr, ama yavaş-yavaş. İnsan taa annamêêr bu işleri. Allah açtı İsa Mesihin, İisus Hristosun kuvedini açtı, açan duudu, onun vakıdı geldi. Allah gösterdi, ani kurtulmak geler İisus Hristostan. O izmet etti, 33 buçuk yaşında o öldü. Çarmıhta, Stavrozda öldü. Onun vakıdı erdeki izmeti bitti. O şindi bän giderim, ama sizä yollayacam Kutsal Ruhu, Ayoz Duhu. Şindi Ayoz Duhun vakıdı. Annêêrsın mı? O hep var o Allah. O hep var o İsa. O hep var o Tanrı. Ama büün biz onu görmeeriz. O ruhlan burada. Duhunnan burada. Da o bizi üüreder, o bizi takazalêêr, o bizi yakalêêr, o bizi büüder, ani biz olalım ona görä. Lafına görä. Biz büün yannış yapêrız çok işleri. Da ruhu, angı bendä, o söleer: Paulus, Pavel, sän bunu dooru yapmêêrsın. Sän düşündükleri dooru yapmêêrsın. Da bän pişman olêrım. Deerim: Allahım, afet beni. Bän baktım, neredän bakayım. İnternettä dooru durmamışım, kuşku, neresi yannış saytlara gitmişim. Allahım, prost et beni. Bän diilim ayoz, ama ayoz olêrım onun sevgilinnän, onun ayozluk onda, onun acıgannıınnan. Da büün hiçbirisi diil ayoz. Hepsi günahker, İlya. Hepsi günahker. Hepsi günah yaptılar. Düşünmeklerinnän, işlerinnän yapêrız günah. No bir boyu durêr suratınnan Allaha, Tanrıya, bir boyu durêr arkaylan. Te kim durêr arkaylan, kaybelecek, cendemä gidecek. O için inanêrız, zerä İsa Mesih dirildi benim yaşamamda. 30 yıl öncä geeri. O büün dä diriler. Onun kuvedi büün dä var bizim vakıdımızda. Diriltmää insannarı diveç yaşamak için. İnsannar, kim yaşêêr günah için, onnar ölü Hristosa deyni. Onnar diri günaha. Onnar çırak günaha. Te nicä öbürlär çıraktılar faraona, büün çok insan çırak günaha, çırak şeytana. Da sade İsa Mesih var nicä bizi büün kurtarsın bizi bu çıraklıktan. Da biz sade lääzım söleyelim: Allahım, bän istämeerim başka çırak olmaa şeytana. O bekleer bendän, bän çekedäm, diil o. O diil bir despot, o diil bir, bilersin, ani te bölä lääzım yapasın pay. O bana verdi benim elimä. Yap ne isteersin. Bolluk. Bolluk. Yap ne isteersin. Bil, ani sän var nicä bana geläsin, var nicä kurtulmuş olasın. Ama sän lääzım bunu isteersin. Sän istämeersin, o bunu yapmayacek. Bän lääzım bunu isteyim. Bän 22 yaşında bunu annadım. Söledim: Allahım, gir benim yaşamama. Afet beni. Bän geniş yoldan giderim. Bän bilerim, ani bu yol götürer cendemä. Bän isteerim eni yola sapmaa. Angı var daracık yol. Da bän bilerim, ani bu yol götürecek beni diveç yaşamaya. Da bän 30 senä, İlya, nicä giderim onun yolunnan. Da bän pişman olmêêrım, ani bän bu yola düştüm. Da lääzım susasın, neredä lääzım lafetmää. Lääzım alçaklanasın. Senin bu dünnä bilersin nicä. Ama bän bilerim, ani bitkisi kurtarêr, a diil çeketmesi. Ne bizä verer Hristosun dirilmesi? Hristosun dirilmesi bizä verer umut. Hristosun dirilmesi verer bizä yaşamak. Zerä dirilmäk, o genä var bir yaşamak. O açan dirildi, o dirildi, o dirildi, ama bizä ne ondan? Bizä ne fayda onda? Onun dirilmesi getirer bizä, getirdi bizä kurtulmak. Annêêrsın mı? O dirilmeyeceydi, onun istoriyası bittiydi. Nicä öbür dä insannarın. Onun istoriyası bitti. Ama o dirildi. Yazılı, ani 500 kişidän, 500 kişi gördü onun dirilmesindän sora. Bu da bir argument, ani halizdän dirildi. Bu var bir argument, o diil bir, iki, üç kişi, biz bu odada lafederiz, hadi bölä konuşacez. Yok. Onu gördü uşaklar, onu gördü adamnar, karılar gördülär onu, onu gördü çok insannar. Yazılı, ani 500 kişidän zeedä onu gördülär. Da o açan göklerä kalktı, o insannarın arasına kalktı, diil saklı. Açan kalktı, iki melek bulutlarda indi da söledi insannar, İerusalimin insannarı, ne bakêrsınız siz yukarı göklerä? Ona çok bakmışlar taa. İsa Mesih yok, o gitti. A bu meleklär, te nicä gördünüz, onu gitti bu erdän. Ölä dä gelecek, onun gelmesi ölä dä olacek. Ölä dä gelecek. Almaa kliseyi. Kuruldu klise, sän söledin bu lafı. İsa Mesihin zadaçasıydı kurmaa kliseyi. İşiydi. Onun işiydi kurmaa kliseyi. O kurdu kliseyi. Ne, o zdanie mi yaptı? Yok, biz çok kerä söleeriz, ani giderim kliseyä. Ama klisä, alis, bu insan, angı iman etti Hristosa. Bu var diri cannar. Bu var cannar, angı iman ettilär. Bu var sän, bän, te, klisä, bu klisä biz cannar. A bu var klisenin zdaniyesi, odası, yapısı. Bu klisenin yapısı. Klisä, alis, açan sölener klisä için, sölener bizim diri cannar için. A bu var bir hram, bu var bir zdanie, bir zdanie var, neredä klisä toplanêr. Zerä bu duvarlar bizi ayoz yapmêêrlar. Bu er bizi ayoz yapmêêr. Allahın lafı bizi diiştirer. Ayoz, Kutsal Ruhun aşırısından o bizi yapêr ayoz, paklêêr bizi. A bu taşlar, bu nesnelär bizi ayozlamêêr, paklamêêr bizi. Meselä, Hristos geldi bu er üzünä, öldü, dirildi, kurdu kliseyi. Bu, o istärdi bu işi yapmaa. Şindi biz ileri dooru, te zamannar geçer, 2000 yıl aşaa-yukarı te bizim zamana kadar geçti. Ne o isteer bizdän? O verdi kliseyä bir zadaça, verdi onnara bir iş. Ani kliseyi, neçin o kliseyi kurdu? Sän bak, ani o ayırdı 12 apostol. Te bu 12 kişiylän o çeketti bütün dünnenin yaşamasını, insannarın üreklerini diiştirmää. 12 kişidän. Hristianstvo büün yarısı balıkçı. Yarısı balıkçı, okumaa bilmärdilär çoyu. O ayırdı diil, ani profesorları, kim institut başardı, ama ayırdı balıkçı insannarı, prostoy insannarı ayırdı. Ani onnar nasaat etsinnär. Da büün klisedä var bir poruçeniye rusça, poruçeniye rusça, ani gidiniz da söläyiniz benim sözlerimi, benim lafımı söläyin bu dünneyä. Da bak, çeketti İerusalimdän, klisä çeketti İerusalim, İudeya, Samariya, da dünnenin bitkisinä, и до края земли. Büün klisä susmêêr, klisä geçti çok problemnerdän, geçer dä. Klisä geçti çok problem. Her kerä, her kerä, da. Var yannışlıklar da. Var. Var nedän utanêr hristiannar istoriyasında da. Da, var, ama onun hep o zadaçası kalêr hep o. Onun zanaatı diil, o diil bir organizaţiya klisä. O diil organizaţiya, o diil sıralı bir firma. Klisä, o var bir hem paalı, neçin öldü Hristos. O öldü klisä için. Ani kurmaa onu, yapmaa onu. Da ne o istedi yapmaa bu dünnedä, yapamadı. Yapmadı, onun kısa vakıdıydı. O bunu verdi kliseyä, siz bunu yapın. O başladı, o baş, klisenin başı. O klisenin başı, o yarattı kliseyi. Klisä onun güüdesi. Söledi, yapın bunu, yapın, gidin bu yoldan, benim sözlerimi getirin dünnenin bitkisinä kadar. Neredä gideceniz, söläyin benim sözlerimi, benim lafımı söläyin insana. Da klisä bunu yapêr büün. Neredä gitmelim, bän İsa için söleerim. Da bän bundan hiç kaybetmeerim, sade bän kurtarêrım bundan. Açan bän söleerim, paylaşêrım, bän kendim büüyerim. Bän kendim büüyerim, o bana da lääzım. Bän ne kadar paylaşêrım, bän yaşêêrım. Susasaydım, paylaşmasaydım, bän çekederim ölmää. Ama insannar kimsä dä. O benim ekmeem, o benim obraz yaşamam benim, annêêrsın mı? Paylaşmak. Kimsä insannar da inanêrsın, inan canından, açan sän hepsinä dolayında. Var o, bizim kulturamızda bu var. Hristiannar büün sölämeerselär, onnar, bän korkêrım bu lafları sölemää publikaya, ama ölä yazılı. Kim utanêr benim sözümü, benim lafımı sölemää bu insan arasında, bän dä utanacam benim Bobamın önündä bir laf sölemää в пользу защиты этого человека. Кто постесняется меня в мире сем, того и я постесняюсь перед Отцом моим Небесным. Te буквально bölä, дословно rusça bölä yazılı. Onun için siz dä geldiniz büün, siz utanmêêrsınız. Bän utanmêêrım. Bän bütün dünneyä var nicä söleyim, ani İsa Mesih benim kurtarıcım. Bän yalnız yaşayaceydım bu dünnedä, da yaşayaceydım günahta, Allah hep yollayaceydı İsa Mesihi bir bän için sade, ani sölesin bana bu ii haberi, da bän iman edeyim. Ölä o sevmiş insanı. Allah var sevgi. Allah var sevgi. Da o hepsi nasıl o yaptı, o sevgiliktän bunu yaptı. O yapmadı bunu kılıçlan, yapmadı bunu, bilersin, kuvetlän, sevgiliklän yaptı İlya. Da o sevgiliklän beni kurtarêr, hem dä победил. Tanıdı. Tanıdı beni sevgiliklän. Sevgiliklän ensedi beni. O var, o raada beni brakmêêr. Te bu, onun sevgilii büün dä beni raada brakmêêr. Bän taa üürenmedim ölä sevmää, nicä o sever. Bän üürenerim. İsteerim sevmää, nicä o sever. Ama taa çok ошибка yapêrım. Annêêrsın, da inanêrım, ani o verer kuvet. Ne kadar çok bulunêrım onun lafında, bän o kadar kaaviyim. Var günnär okumêêrım, bän öfkalanêrım. Bän öfkalanêrım. Söleyim nicä var, bütün dünneyä söleerim. Onun için, paalı sesleyicilär, paalı bakıcılar, okuyunuz onun lafını. Okuyunuz, o var kuvet bizä, o var kurtulmak bizä, o var bir inan bizä. Onun lafından diil lääzım kaçmaa, onun lafını lääzım kabul etmää, okumaa lääzım. O var Allah. Ne Allah isteer bizä sölemää, o onun kitabından bizä söleer. O gelmeyecek, ani sölesin bizä göklerdän, ili telä bir adam gibi karşı geldiini, biz yok nicä onu görelim. Biz Allahı görärsek, lääzım ölelim. O var ayoz, biz var günahker. Kim görer Allahı, o yok nicä diri kalsın. O lääzım ölsün. Onun için o braktı bizä kiyadı. Oku da kurtar canını. Hem dä Hristosu yolladı. Hristosu gördüün insan ölmärdi, zerä o istedi o insan güüdesinä dä almaa. O insan da, o insan güüdesindäydi. Onun için o giydi bizim güüdemizi. Ani ölmesin insan. Alçalttı kendisini. İlya, aşaa iildi. Sän dä okuyêrsın kutsal kitabı. Okuyêrım. Sän dä inancıysın. İnanêrım. İsa Mesih, o var Allah mı? Sölä bana. Bän nicä, bän sana sora söleyecäm, ne bän düşünerim. İisus Hristos o Allah da. İisus Hristos o var Allah, kendi Allah. Bırak Bibliyayı, bän görerim, ani Boba, Ool, Ayoz Duh, o Allah. O bir. Nicä klisä bobaları, sora Vasiliy Velikiy, başka Kapadokiya bobaları yazardılar, ani aaraştırarak bu temayı, ani Allah bir, onun bir var allahlık prirodası, nicä usiya, nicä deerlär grek dilindä, ama üç suratı gibi, üç türlü o gösterer kendisini. Гипостазис, ипостась, в лицо, три ипостаси и одна ουσία, то есть три лица и одна природа божественная. Te o üç suratı ya da üç türlü nicä Allah gösterer kendisini, o Boba, Ool, Ayoz Duh, ama o bir Allah, bän buna inanêrım da. İnanêrım. Var nicä te bölä, ani bizim sesleyicilär annasınnar, bän, te nicä bän inanêrım. Te bu var şindi su, bu var su. Onu almaa, koymaa buzdolabına, морозильная, olacek buz. Ama benezi diişilecek. Biraz diişilecek. Ama hep su kalêr. Ama hep su kalêr. Sora çıkardın, o duracek bu temperaturada, genä olacek su. Te buz, o da hep var su, ama donmuş su. Türlü. Türlü-türlü, как бы, su, o diişiler. Bän dä sanêrım, ani par da taa var nicä olsun. Allah pek istärdi gelmää, dolaşmaa kendi yaradıcısını, insannarı. Ama o geleceydi, onu göreräk insannar öleceydilär. O kabul eder, giyer bizim güüdemizi, ani olmaa bizim gibi, ani insan ölmesin. Da. Zerä insan. Ama en sözü, onun ruhu Allahydı. O Allahydı. Ama bizim güüdemizdä. Ani biz annayalım bizim dilimizdä, bizim konuşmak, ani, nu, te bölä bän annêêrım. Da, da, da. Hem dä taa bir iş, te pek meraklı. Te siz dä büün andınız, ani Hristos ayırêr dokunmaa insana, nicä baalantı kurmaa insannan laf aşırı. Demäk, Hristos üüredärdi insannarı lafla. Apostollara, Matfey, sora İoan, sora Mark hem Luka aaraştırardılar, Petridän yazdılar. Demäk, onun üürencileri seslärdilär onun laflarını, yazardılar. Demäk, hristiannık o laf inanı. Te laf, kiyat inanı. Hristos resim yapmadı. Demäk, resimnärlän onnara getirmärdi, ne o isteer sölemää. Eski baalantı çıtlardı. Demäk, diil emoţiyalarlan, diil düşlärlän, diil başka, ama te laflan. Bizä dä lafın var kuvedi. Lafın var kuvedi, hem dä İoana birinci başta hep yazılı, ani baştan vardı laf, da o laf Hristosdu, da Logos, da. O laf vardı kuvedi, da. Da te, demäk, Hristos, apostollar hem Ayoz Duh ölä götürärdi, ani kanon, Bibliyanın kanonu olsun, diil bir resim kiyadı. Resimdän dä var nicä istoriya annamaa, uşak aldı, annêêr, alêr bakêr. Ama te, beki vardı nicä, bilmeerim, televizor bir film gibi olsun, insan te film gibi annasın. Ama beki bir düş gibi ya da bir şey, ama Allah ayırdı te kiyat olsun. Laf, kiyat. Da o işi te siz dä hep herzaman hep te buna, o Allahın lafı, onun lafı var, Evangeliya. Canının entisi var. Da. O ekmek canına. Demäk, bu türlü Allah baalantı kurêr insannan. Onun kiyadı aşırı, te bu laf aşırı. Demäk, hristiannık o bir, elbetki, diişilmiş yaşamak, ama te yaşamak diişiler, açan insan işider te o lafı, te o Allahın lafı en kaavi. Dünneyi dä laflan yarattı. Ölä yazılı. Sölemiş dä olmuş. Da, da şindi büün dä te o laf bizim yaşamamızı doorudêr, diiştirer. Da o adadı lafında, ani gelecek, o geldi, adadı, ani dirilecek, proroklardan aşırı, peygamberlerdän dä o dirildi. Da. Taa bir soruş var. Ne olacek? Ya da nasıl olaceydı bizim yaşamamız, olmaydı Paskellä, olmaydı Hristosun dirilmesi? Ne türlü biz yaşayaceydık? Söleyecäm, ani o soruş var pek, ölä, onu diil lääm kolay bu soruşa yaklaşmaa. Sesleyicilär, siz dä kim görersiniz, sesleersiniz, ne olaceydı bu dünneylän, ne olaceydı bennän olmasa İisus Hristos. Lafa görä, lafa görä, bütün dünneyi bekleyeceydi sade kayıp. Cendem demäk. Cendem olaceydı. Da bunu Allah gördü ileri. Te almaa şindi İsa Mesihi bir tarafa, ne olaceydı bu dünneylän? Te büün ne olêr bu dünnedä, bu bizä yok bişey görünceydi. Taa da çirkin olacek. Olaceydı ölä çirkin işlär, ani onnar geleceklär dä ilya. Demäk, hiç sevgi olmayacek. Sevgi, Allah var sevgi. Sevgi olmayarak, ya da var şindi ölä bir fantaziya yapalım. Şindi 5 dakikaya, 5 minuta alalım sevgili bu dünnedän. Bän korkêrım ölä düşünmeklerä gelmää, ne olacek bizim dünneylän. Çirkin. O kaybelecek. Biz bir ilahim, bir türkü çalêrız klisedä. И если бы Бог свою любовь отнял хотя бы на миг, то б этот мир давно б уже погиб. Te şindi ne olêr bu dünnedä, Allahın gözündä bu hepsi olmuş. Te yarınki günü onda olmuş. Te ne olacek, onu o biler. Onda bu hepsi olmuş. Geçmişi dä. Geçmişi, o hepsini biler. Ne vardı gerçektän, ne büün var, hem ne olacek. O bunu biler, o var Allah. Biz bilmeeriz. Ama biz çok işlär bileriz laftan aşırı. Da bileriz, ani Hristossuz kurtulmak yok. Zerä bak, İlya, büün bütün dünnedä var üç büük religiya. Üç büük religiya. O var iudaizm, o var hristianstvo, hem islam. Hem islam. Nu, var buddizm dä, ama onnar taa aşaada. Da biz göreriz, ani ateist religiyalar. O da, onnarın da var religiya, nu, bän okuyarkan Kuranı, var Kuranım evdä, ikidä birdä okuyêrım onu, bakêrım, nicä yazılı İncildä, nicä yazılı kutsal kitaplarda, burada nicä yazılı Kuranda. Çok işlär aynı, bir yazılı var. Ama Kuranda da gördüm, ani var İsa Mesihin adı var, var Kuranda da. Da bilmeerim, bän statistika yapmadım, ama çok, çok var onun ismi, yazılı onun için. 17 kerä, 17 kerä Kuranda yazılı. Taa çok ne kadar, İisusun adı, ne kadar Muhammedin adı üç kerä. Üç kerä. Dooru. Bän bunu istämedim sölemää efirdä, ama bu dooru, ölä dä var yazılı. İsa Mesihin adı taa çok Kuranda yazılı, ne kadar Muhammedin. Bän büün istämeerim kötü sölemää Muhammed için, musulmannar için. Onnar bölä iman etmişlär, duumuşlar bu ayledä. Bu var bir başka tema. Ama bän görerim, ani öldü, öldü Muhammed, dirilmedi. Annêêrsın mı? Öldü Konfutsiy, öldü Budda, dirilmedilär. Da bendä umut var Hristosa, ani o dirildi. Da biz ölärseydik onunnan, onunnan da dirilecez diveç yaşamak için. Bu verer bana umut, bu beni kaavileer beni, bu bana verer, zerä ölä yazılı, a bän inanêrım bu kitaba. Kuranda, Torada, başka kitaplarda bu yok yazılı. A İncildä bu var yazılı, ani İsa Mesih dirildi üçüncü gündän sora. En çok nedän insan korkêr, o ölüm. Ölümdän korkêrlar. Hepsini verecek insan, sadecä taa biraz yaşasın, ölmesin. Da, da. Dooru. Da te bu ölümü tarêêr, enser, üstünä çıkêr onun Hristos. Zerä o enser ölümü. O gösterer, ani o taa kaavi ölümdän. Da o bizä dä deer, ani biz dä dirilecez. Kim inanêr ona, o dirilecek onnarı. Biz dä Ölä yazılı. Bän inanêrım. İnanêrım, inanêrım. Zerä o bana verer kuvet. Ki bu inan, ne dä olmasa, İlya, ne dä olmasa. Büün çok zengin insannar yapêrlar strahovka, yapêrlar, ani bilesin, bişey dä olsa, ani aylesi para kabletsin. Var nicä yapmaa ev için, araba için, güüdeyä var nicä strahovka yapmaa, no canına, canına strahovka yok. Yok. O sade inan. Bizim canımızı kurtarêr inan İisus Hristosa. İsteerim sölemää bizim sesleyicilerä, bizim bakıcılara, kim bakêr bu kanalı İi Çoban. İsteerim sölemää sizä, kardaşlar hem kızkardaşlar. Siz bekim bakêrsınız başka şeherlerdän, başka padişahlardan, başka devletlerdän, bän bilmeerim, ama bakarsınız bizim kanalı, bakarsınız bizim intervyu. Söleyecäm sizä, ani arayınız, arayınız Allahı. Kurtarınız canınızı. Sade işlärlän, ii işlärlän kurtulmak yok nicä bulmaa. Zerä inan, diri inan yapêr diri işleri, diri işlerä götürer, ii işleri yapêr. Ölü inan, o diri, o ölü işleri yapêr. Yok nicä iman etmää da işleri, ii işleri yapmamaa. Da büün bän görerim, bizim, sän soruşta bir koydun, bizim gagauzlara naşey var nicä sölemää. Onnar çok inancı insannar. Onnar inanêrlar. Herbir küüdä, şeherdä var hramlar, var, var ne, çannar düüyerlär, söleerlär bizä, ani var diveç yaşamak. Biri geçilmiş, обычно açan biri öler, çan düüyer. Çan düüyer. Sora Paskellä yortusuna çannar aklına getirer, ani biz varız musaafir bu erdä. Bir parça vakıda Allah bizä verdi yaşamak bu erdä. A ikidä birdä biz götüreriz kendimizi, sansın diveç yaşayacez biz bu erdä. Annêêrsın mı? Ölä gider, bakarak bir taraftan, bu adam toplanmêêr ölmää. Onnar yaşayaceklar diveç. Ama yok. Var gün, angı sän duyêrsın bu erä, hem Allahta var gün, uje yazılı, ne zaman sän geçilecän bu yaşamaktan. Yaşamak kısa. Arayınız Allahı, kurtarınız canınızı, ani olasınız diveçliktä. Çoyu kalıcıymış, çoyu kalıcıymış, aldanmış kalacek. Zerä onnar iman ettilär, ama iman etmedilär bütün üreklän. Otkroveniyada bitki kitapta, kutsal kitabın bitki kitabında yazêr, ani ölecek adam, ölecek, onun ardına gidecek onun işleri. Averesi, bankın kartları, onun evleri, arabaları, tarlaları, başka işleri onun ardına gitmeyecek. Hepsi burada kalacek. Ama onun ardına gidecek onun işleri. Yapınız ii işleri. İnanın yapınız. Allahın adına yapınız. İsa Mesih verdi kendisini kurban, verdi kendisini ölümä, ani bizi kurtarmaa. Pek paalı ödedi bizim için. Bizim kurtulmak pek paalı yapêr. Kim büün verer kendi yaşamasını? Var. Var o geroylar, var o çocuklar, angı vererlär. Aylä için, rodina için vererlär yaşamaklarını. Ama kurtaracek bekim bir-iki kişi. Bütün dünneyi kurtaramaz. A İisus Hristos verdi kendi yaşamasını bütün dünnä için. Ki bu kuzu gibi öldü, sessiz öldü, bölä ani biri onun sesini işitmemiş. Söledi bölä lafları: "Afet onnarı, Bobam, prost et, bilmeerlär, ne yapêrlar." Bölä lafları, onnar beni raada brakmêêr bu laflar. ölecäkeni duşmannarı için dua etmiş Allaha da sölemiş: "Afet, zerä bilmeerlär, ne yapêrlar. Prost et onnarı, Allahım." Te biz dä büün, hristiannar, lääzım üürenelim prost etmää bizim duşmannarımızı. Если biz üürenmedik prost etmää duşmannarımızı, biz taa diiliz hristian. Annêêrsın mı? Biz bir Hristosun duasını söleeriz. Da. Отче наш. Прости нас, как и мы прощаем должникам нашим. Afet bizi, nicä biz afederiz. Afet bizi, nicä biz afederiz. Bän afetmeyäsem duşmanı, Allah da afetmeyecek beni. Da. Te bölä. Простые истины. Простые истины. Saa ol, saa ol. Pek, pek meraklı lafettik, interes, faydalı. Da bakılsa, kim siiretti bu podkastı, kim sesledi, biz hepsini ne söledik, kendimizdän bir şey çıkarmadık. Hepsi Bibliyadan, Evangeliyadan. Da şindi, ko, şindi bu Paskellä günneri, açan biz söleyecez hem işidecez: Hristos dirildi, akına dirildi. Biz annayalım, ne bu lafların ardında var, ne halis, neçin bu laflar ölä aar hem önemli. Ani var te o, kim öldü benim için, benim günahlarım için, da dirildi, da bana umut verdi. Da söleyeräk, işideräk bu lafı, taa bir kerä canımıza bu dürtsün. Hem aklımıza getirsin, ani biz bir kısa zamana bu erdeyiz, da sıra gelecek, geçinecez, da orada bizi yaşamak mı bekleer, osa kayıplık mı da. Te bu ölä bir bu neetlän biz yaptık bu podkastı. Halis, bu var bir yortu, bir sevinmäk yortu. Biz sevineriz. Bu yortuda biz hepsi hristiannar sevineriz. Neçin sevineriz? Ani İsa Mesih dirildi, O verdi bizä dä umut, inan, ani biz dä dirilecez. Bizim yaşamamız bitmeer toprakta, ölecek, bu güüdä öldü, onu topraa vererlär. Orada bitmeer bizim yaşamamız. Oradan o diveç yaşamak, te oradan başlêêr çeketmää. Halis yaşamak sadecä başlêêr. Sadecä, da, sadecä çekeder yaşamak. Da. Açan bizi güüdemiz bizim veriler topraa, a canımız da döner ona, kimdän verilmää. Ateistlerä dä söleyecäm. Büün pek çok var ateist. Çok var. Kısa söleyecäm. Ateistlär, siz inanmêêrsınız, ani var Allah. Ama siz hep inanacaksınız. Zerä siz inanêrsınız, ani o yok. Ona da lääzım inanmaa. Taa çok inan lääzım. Da, taa ii inanınız, ani o var. Bakınız yukarı, bakınız sol tarafa, saa tarafa. Dost delay. Bizim Allahımız o dost delay. O var bizim yaradıcımız, bizim Tanrımız. O yaratmış eri, gökü. Bakın, ne gözäl yaratmış. Onun için durgununuz kendi yollarınızda da aarayınız Allahın yolunu. O getirecek sizi kurtulmaa. Христос воскрес! Поздравляем вас с праздником, светлого праздника Воскресения. Всех христиан, всех людей поздравляем вас с этим праздником. Пусть Иисус Христос, воскресший, воскреснет ещё в наших сердцах, там, где нет места для Него. Найдите место, друзья, остановитесь и расспросите о путях древних, о путях, которые приведут нас к Богу, ко Христу. Благодарю Бога, что Он оставил вот эту драгоценную книгу Библии, которая поменяла и меняет ещё мою жизнь. Кто не имеет ещё такую книгу у себя дома, обращайтесь, пишите в отзывах, в комментариях пишите, и что в наших силах мы сможем организовать и послать вам эту книгу. Есть в электронном формате, у вас есть у многих гаджеты. Скачайте синодальную Библию или же одну из переводов Библии, современный перевод Библии на доступном вашем языке. Читайте Библию, и это слово приведёт вас к спасению. Да благословит вас всех Господь. Saa ol. Спасибо. Спасибо большое. Bän kısadan hep bu lafları gagauzçaya çevirecäm. Kimdä yok Evangeliyanız, Bibliyanız gagauz dilindä, telefonunuza varınca çekersiniz приложение ya da yazın bizä. Biz sizä yollayacez. Var gagauzça Bıtiye kiyadı, Yaradılış hem Eni Baalantı. Yazın, utanmayın komentariyalarda. Hem dä biz başarêrız bu programayı. Saa olunuz, ani geldiniz. Pavel, pek-pek meraklı, faydalı lafettik. En önemli işlär için. En önemli işlär için. Neçin biz taa yaşêêrız, bu işleri lafetmärseydik? Boşuna üürendik, lafettik, boşuna lafetmää üürendik. Bu işlär için lafetmärseydik, Allah için hem kurtulmak için. Kalınız saalıcaklan, hem dä yazınız komentariyalara cuvap. Hristos dirildi. Akana dirildi. Dirildi mi? yazınız komentariyalarda, ani akına dirildi ya da rusça воистину воскрес. Biz pek sevinecez buna. Paylaşın bu podkastlan başkasınnan, gagauzça hem biraz rusça işitsinnär taa çoyu gagauzlar, türklär, azerbaycanlar, krım tatarları, hem taa rusça da kim bakacek subtitralara bu podkastlan. Kalın saalıcaklan.